Diɛn a kɛ no̱o̱ŋ kɛ tɔ. Cikɛ tekɛ problem kɛ ciök arbieyni kɛnɛ ja̱th diɛn. Kä dee yɛn a ŋa̱ liŋ yɛn i̱ kɔn te piny yɛn ɣöö dup diaal a tɔ̱ derɛ kä gäc ci ja̱th diɛl a wee mi cup ni jɛn kɔ ja̱th ma jɛn ba bä näk ni yɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö ni dee bä raan kɛ gua̱a̱r nan. But cɛ thil gua̱a̱th mi ci ben kɛ ŋa̱raar cä rɔɔdɛ jiɛl a wee cä riil. Information ɛmɛ wee kä general kɔn piny ɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn plan ɛnan ɛ tekɛ thi̱n ɛn ɛmɔ. An cikɛ kac raar i̱ thiaŋ ruac ɛ lat kɛ kɛ nɛy tin kɔn ɛ la wee jɛn bi tha̱a̱ŋkiɛn ben kɛ duɔ̱ɔ̱p a juɔ̱ɔ̱t kä bi tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ la car in car. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ wee jɛn bia ŋa̱ liŋ kɛ gua̱a̱dɛ ka̱n nɛ kɔn ka̱n kɛ luɔ̱ŋ kɛ jiäk kɛ telephone kiɛn kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wee wä ki̱t ɛmɛn tɛmɛ la ka tekɛ offline. Ca ɣɔn ɣöö dee kɛ yɔt kä lakin mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p kä yɛn ɛ kɔn tekɛ East Africa dee yɛn ɛ go̱r ɣöö dee kɛ yɔt kä mi tɛkɛ wen dee yɛn ɛ jɛ kɛ kɛ. Dee yɛn gar te kɔn te kɛɛl kɛ general ala dhol ala. Okay, a ciötdɛ cä lɛ mention. Nɛy te kɔn te rɛy duɔ̱ɔ̱p gua̱a̱th ɛmɔ te kɔn te thieek kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pathai te kä border. Dee yɛn kä la lär ɣöö jɛn wi̱c yɛn ca kɔt piny ɛ kɛn. Ca bi dɔ̱diɛn an lat kɛ kɛn ɛ täämɛ la ɣöö jɛn nɛy tin kɔn tin ɛn yɛn kä ti ca thur kamä mi nan. Ti lar kɛ jɛ wäkɛ kä kööbɛ go̱r kɛ nɔ ba na da̱a̱k ca ŋa̱c ɛ mi lät bi lät yɛn ɛ ca ŋa̱c ɛ kɛn. Rɛydun ɛ kɛ nɛy ti ruac kɛ kɛ. Mi lät yɛn ɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛ te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ ji̱ Akobo West. Ma nɛy ti kɔn te kä Nyirol County wä kä Uror County la mi lät yɛn ɛ ca ŋa̱c ɛ kɛn. Ɛ te mɛ la ɣöö jɛn ɛ arbiɛn ti kɔn nɛn yɛn kɛ thuɔ̱k kɛ kam wuɔ̱t kɛn ɛ dhɔr mi cɔal kɛ kɛn ɛ lony. Arbiɛn ni diaal ti kɔn nɛn yɛn ɛ thuɔ̱k kɛ ti lar kɛ jɛ wä nɛy kä kööbɛ go̱r kä nɔ ba yɛ kulɛ da̱a̱k kä mi lät rɔɔdɛ. Kɛ yɛn nɛy tin kɔn te rɛy duɔ̱ɔ̱p ma especially nɛy ti kɔn in bee kä nɛy ti kɔn te rɛy duɔ̱ɔ̱p Akobo West ŋäc yɛn min tuɔɔk nhiam cieŋ gua̱a̱th ɛmɔ. A yɛ ca luäŋ kɛ ma ba yɛ däk kä min an te yɛn thi̱n kɛ ɣöö jɛn ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn pua̱nykiɛn. Cikɛ tekɛ mac kɛl kɛ ɣöö gua̱a̱nan kɛɛliw cɛ la thok kɛɛl. Kualɛ go̱r duɔ̱ɔ̱p mi bi duɔ̱ɔ̱p rɔɔdɛ guɛny kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn bikɛ kulɛ wä rɛy ba yɛ kulɛ moc kɛ riɛk ɛ kɛn. Ɛ cam mi ciek kɛ mi nan ca lat ɛ kɛn kɛ ɣöö jɛn ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö ɛn tin diaal ɛ kɔn mi kuɛ̈r ɛ päl piny. Tɛ mi lät yɛn ɛ jɛ. Ɛ cam mi ciek kɛ mëëdan ɛ kɔn lat ɛ kɛn mɛ bekɛ kärɛ cieŋ. A ca lɛ nyɔk kɛ lätni. Bä yɛ la lär ɛ gɔaa ɣöö thilɛ nɛy ti bi cop a köp wi̱i̱ kiɛɛr kä kɛ. Arbiɛcnikiɛn ɛ kɔn nɛn yɛn kɛ thuɔ̱rä kɛ kam dhɔaar mi cɔal kɛ Wa̱a̱t. Kam wädä nan kɛnɛ lony. Kɛ ti jiɛc kä Wa̱a̱t ala ɣöö kɛn naŋ kɛ kuänɛ kɛ naŋ kɛ kɔt i̱ nyuɔ̱n tɛt. Kɔn nyuɔ̱n tɛt a te dee diɛn tɛt thi̱n. Ca kɛ thurä kɛn kɛ ɣöö jɛn ba yɛ kulɛ moc kɛ ba kac kulɛ kac wäkɛ kä köpɛ. Nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ruac gua̱a̱th ni ti nan ti kui̱ kɛ min tuɔɔk kä nɛ kɔn ti cäŋ nɛ kɔn gɔɔkɛ. Kä dup diaal kɔn a tekɛ thi̱n. Ŋa̱c kɛ mi la̱t kɛ kɛn i̱ kɔn a te piny. Duŋdɛ wee jɛn ti kɔn a la̱t kɛ rɔɔdiɛn kui̱ nan mi ci nɛ kɔn a dee luäŋ kɛ jiäk kɛ wä kɛn thilɛ kɛ ca bakɛ. Kä thilɛ kɛ nɛy tin kɔn a kukɛ lɛ cop. Ala wä ɛn mi jɛn a kulɛ tekɛ communication kɛ nɛɛkiɛn. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r ɣöö dee lar kɔn ɛn jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ ɣöö kuanɛ jɛ ra̱a̱th kä nɛ kɔn. Gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n ɛn ɣöö mi la mi go̱r lätni lɔ̱ŋ ɛ jɛn duun jäth ɛn ɛmɔ. Ja̱th kɛnɛ ciök gar bieyni ka nööŋ kɛnä. Mi wa yɛ wä ka̱ŋ ɛn ɣöö jɛn i̱ cikɛ cop a rɛt ɛ ka̱n kɛ ni cop. Kukɛ la ka̱c raar ba kä mi naan kä yɛ kä Africa. Kukɛ la ka̱c raar ba kä mi naan kä yɛ Bor. Kä ŋäc yɛn ɛn ka̱m Bor ɛmɔ mi bɛɛkɛ bä bɛɛkä a yöt. Ci raan cua jiɛc kä a yöt ala ɣöö bikɛ jiɛɛn Bor, yɛn jiɛc kɛ ni kɛ wäär bä Bor ala ɣöö bakä ni kɛ wäär däär. Ŋot is still a ka but kɛ jal. Bi kulɛ bä cop kɛ wäär kä yöt. Inɔ bä December, a jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan a wee kä bä kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ la duɔ̱ɔ̱p gat diaŋ. Ala ɣöö bikɛ kulɛ ben bä ala ɣöö jɛn cikɛ bä ben kɛ rɛy gat diaŋ, bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ kɔn käm ni dhɔr mɛ cal kɛ yuay. A jɛn duɔ̱ɔ̱p diɛn ɛ ca jiɛk kɛn. Mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p Bor cär. Kä yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ka̱ŋ kɛ wur mi cal kɛ Both Bol i̱ cɛ cop dhɔr mi cal kɛ Malual ɛ cäät Bor cär känɛ cop. Bor cär känɛ ni jiɛɛr rɛy lɔkä. Mëë ci kɔn ɛ lat ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ bikɛ wä kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kän kɛ ka̱c raar. Kä jɛn ɛ kua̱l a jiöön ɛ yiëë ɣöö ɛn ti diaal ɛ ti lat kɔn kɛ ti. Kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ kukɛ lɛ lät kɛ kɛ. Ca plan diɛn ca ŋa̱c ɛ ɣöö ca ŋa̱c. Tämɛ ka go̱rä duɔ̱p. Mit bikɛ kulɛ wä kɛ yuay la wä bikɛ wä pɛn kä Pajut kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan wee direct. Bɛ kulɛ jɔɔy kä wa tɛ waŋ mi te däär ɛmɔ mi wa te pi̱w. So jɛn Bor cäär ŋuɔ̱t rɛy lɔ kä jakä wa̱a̱t kɛɛl kɛ kɛ. Buɔ̱r cär känɛ cop kä Malual Cua̱t a jɛ ruac nan go̱o̱rä bä lar yɛn ɔmɔ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Cuarɛ liɛŋni ti kɔn a lar kɛ wur mi cɔal kɛ Both Bol. Both Bol ɛ radiodiɛn. So bä yi jiök gɔaa kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k ɛ ɣöö bo̱r cär ŋuɔ̱t ɛ jarɛ ilɔkä. Känɛ ni jiɛɛn. Kanɛ ni naŋ kä Malual Cua̱t in lat kɛ kɛn kualɛ go̱r ɣöö ba wi̱c na confuse kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱p kulɛ ja̱l kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱p kä kɛn dupkiɛn diaal kɔn dee ja̱l kɛ kɛ. Ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ te na ɣöö tekɛ thi̱n. A jɛn confusion yɛn a ca lat ɛ kɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ. La kɛ radiodiɛn a jäk ba jiök ruacni kɛ ɣöö jɛn bi na kulɛ confuse. So ruac mɛ jɛn an a ba lar yɛ ɣöö bo̱r cär ŋot ɛ cäŋ. Jɛn information a rɛwdɛ nɔmɔ. Mi dɔŋdiɛn bä damaari brother wä kony tɛkɛ rien mi go̱r mi tɔn mi go̱r wä bä lar ji̱ cä jɔwdu ca liŋ. Ŋän cä rɔ bi nyɔk kɛ loc ruac. Ŋän la ruacɛ kä kɛɛl kä radio mɛ mi ruacɛ thi̱n ɛ täämɛ. Ɛ jɔw kumɛ. Ti diaal ɛ kɔn la lat ɛ guamɛ cikɛ bäk baaŋ. Ɛ ŋän ram kɛl mi ca ka̱m lat ɛmɛ ɛ mɔmɛndan ɛ ɣöö ba lat mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cä bi ciaar kä cä bi cɛy. Ba tɛɛr ɛ ko̱r la ko̱r cuŋä. Kɛ luk di mi nan ɛ lat di. Thilɛ mi nyɔak kɛ mi bä nyɔk kɛ mi bä kɛ. An thilɛ apology mi bä gɔ̱r kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ mi jiääm mi cä lat. Ram mëëdan ɛ luɔc ɛ thiaŋ. A jɛn wur nan ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn la jäkdan ɛ nan ɛ ŋa̱r kɔn ŋa̱r kɛn da̱r rɔ diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Kä jɛ di dhɔn ɛ luɔc ɛn ɛ kɛ. Duŋ mi cä rɛ mi rat dädiɛn kä nɛ kɔn ti kɔn i̱ cal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn mi ci pi̱el jealous kɛ ɣöö ci mer nyandɛ wä cɛ gua̱a̱mɛ cɛ cop. Ca dee loc. Lakin kɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛn da̱ŋ rɛw. Nuni wä kɛn ja̱a̱ŋ da̱ŋ rɛw ti kɔn ti rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Bä ji̱ la riet kɛɛl kɛ ruaadɛ mi cu mi wä kä ji̱ mä biliŋ. Nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Lɔw kɛnɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Gaa-jiök a wänä kä ro̱l Jakiir. Kɛ cieŋ ciek ti thieek. Ti ca dee mɛy näk ɛ duun ram mi ciek kɛ wurndan. Wurnan ciɛ ram mi liɛŋ kɛ ruacdɛ naath. Ciɛ wur mi ba ruacdɛ mɛ liɛŋ naath ɛ dee nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Gaa-jiök tin thuɔ̱k dee kɛ li̱w kɛ duŋ kä ɣöö jɛn. I̱ ci na gaa kä social media. Ɣän bä cä ro̱ŋ kɛ ɣöö bä rual kɛ naath kɛ ɣöö ŋän ka̱r rial kä kɛ rual. Duundä mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ la̱t kä län bä wee wä nhiam. So jiɔni ji̱ ɣöö riet nan a lar i̱ ɣöö nɛnɛ. Inɛ mɛ derɛ ji̱ käny nööŋ ko̱r kɛnɛ Lɔw. Lɔw ciɛ kä kuethni kɛ gua̱a̱m bäär wur in di̱i̱dan. Mëë liŋ jɛ ɣöö kueth kɛ Lɔw kä social media kɛ ruɔ̱n ɛ dan ɛ te na ko̱r dhɔr mi cal kɛ Nasir ram ɛ kueth na cikɛ ji̱ käny diaal. Ɛ jɛn. Ca ŋa̱c bä mäni ni Lɔw diaal ɛ kɔn te piny ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö jɛ la kueth ɛ Lɔw. Lar ɛ jɛ ci Lɔw thia̱a̱c ca rɔ mat ja̱a̱ŋ ɛ ŋut ɛ kɛɛl but thilɛ Lɔw amɛ ci bɛ raar kä mäni ŋän ka̱n mɛ bä raar. Wun ni wä kɔn cakɔ jɛ ŋa̱c community nan ba thi̱n ŋäc jɛ gɔaa wur dan wä jɛn ɛ wur mi däk rööl. Thilɛ luaŋ bi rɔɔdɛ mɛ jiɛc kä thilɛ ji̱ ka̱ny mi thuɔ̱k kä ji̱ ka̱ny ci gɔw. Ɛn ni mi ji̱ ka̱ny mi ci wi̱c ɛ wä jiɔam ciɛ kɛ jɛ. Mi dɔŋdiɛn kɛn kɛ ji̱ business. Kɛ ja̱a̱ŋ ti ji̱ business. Min moc kɔn kɛ attack kɛ kɔn ɛ ti̱ti̱ kua kɔn attack kɛ kɛn ɛ duŋ kä wä jɛn ca ŋa̱c kɛn cuŋ kɔn ɛ bum kä social media. Kä ca ŋa̱c in page ɛmɛ ɛ wä jɛn page nan lat ŋɔa. So bä ji̱ la lär ɛ ɣöö thil apology letter mi gɔ̱a̱r a wur in di̱i̱t ɛ dan. An ŋän la däk kɛ do̱r. Ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee la̱r ji̱ cɛ Lɔw cɛ kɛ kueth kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Kä mani mi nɛn jɛ la bɛɛr a la ruacɛ kɛ video ni tekɛ ɣɔr ɛ Lɔw cɛ ɣɔr ɛ Lɔw dɔl ɛ ni to̱k ɛ jɛ ram kɛl in dɔl to̱k ɛlɔ̱ŋ. Jɛ ram in dɔl to̱k kɔ ca dhɔl lɔ kä ca däc ci lɔcdɛ tɛth kɛ tɛth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Guuri riet kɛ diaal kɔn ɛ lat ɛ biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wec jɛn ɛ ram kɛl mi ciɛ nuäär. But tɛkɛ ga̱r nuääri kä jɛn bä cɛ ciöt nuääri cɛ used. But rɛydɛ ja̱ŋ. Ɛ ja̱ŋ mi ŋuɔ̱ɔ̱n i̱ Bol Brown kä jɛ. So jɛ riet nan bä lar ji̱n ɔ my dear brother. Ɛn ɣöö mi kä ni video ni kɛ ki̱n kä liɛŋ ruɔ̱c ni kä video ni kɛ. Kä thiɛm bä nyɔk kɛ lat. Ɛ riet dɔ̱diɛn bä wä kä Division 20. Mi cɔl kɔn rɔ̱dan Division 20 kä social media duun anan. Kɛ kɔn nuääri ti nuääri. Ti tɔ wamɛ ti. Mi te kɔn piny ɛ tämɛ kɔn nɛy ti diaal ɛ ti ni kä män kɔn ɛ män ni wun kɔn. Ci kɔn dee mɛy puɔ̱t dee kɔn wä ko̱r kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Bä yɛ ka̱m nɛmɛ walɛ. Ŋän cä ro̱ŋ kɛ rual kɛ nɛy tin kɔn cɛ moc kɛ jealousy kä nɛy ti kɔn tin cɔal kɛ nuääri ja̱a̱ni. A kua̱t dieel kɛ nuääri kɔn ca dɔny aman pɛlɛ a nhiam ka̱n ɛ ja̱a̱ŋ ti ca dɔny aman pɛlɛ a nhiam ka̱ndiɛn. Ja̱a̱ŋ a ti̱i̱ ti cɛ tɔ̱ rɛy pukä ti̱i̱ ti pula luɔy ti la ti ca naŋ a kuän. A latdun. Ji̱n Division 20 from today onward. Ŋän cä rɔ nyɔk a bä raar a bä bɛ riet gua̱a̱th ɛmɛ. Läni la̱t ɛmɔ a ɣöö mi ram mi kuethni mɔmɛndan. Bɛ raar kɛ jɛ la ɣöö ku dieel kɛ jɛ cä yɛ kam authority from today onward. Pec ɛnɛn ca gɔ̱r Division 20 pecdan kɔn nuääri diaal ɛ ti liaŋ jɛ gɔaa. Kä jɛn pec ɛn ba ja̱a̱ŋ diaal. Ala ja̱ŋ ca gär kä ca gär kɛ ga̱a̱r nuääri. Jɛn gua̱a̱m ba loc thi̱n. Ci rɔ bi nyɔk kɛ bä raar kä pec ɛmɛ mi li̱ŋ manä kɔn thi̱n kä li̱ŋ dieth kɔn diaal thi̱n. Kɔn gaat diaal kɔn te waŋ köör kä tɛɛr kɔn köör from today onwards. Cä yɛ kam authority mɛ ɣöö yɛn puɔ̱nykun bia lat ɛmɛ bia lat. Latdɛ mɛ ji̱n Division 20 mi tɛɛkɛ ram mi ci bä raar ala ɣöö latdɛ ti jiet ti ci rac tɛr a lot bi ɛ respond. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r ɣöö dee lar kɔn plus ɣöö nɛ kɔn tämɛ. Ka nɔŋ kɛ just listener. Yɛn ɛ diaal kɔn la lät yɛn la nuɔri lanɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Mi dɔŋ diɛn ɛ duŋ ram kɛl mi cä ciötdɛ ca mɛth cäŋɛ dan. Bä ji̱ jiɔ ma lec, bä ji̱ jiɔ ma lec kɛ kui̱ kä ɣöö cä ciötdu ca wä kamera mɛ dan ɛ ku nyin ku kulɛ lɛ ja̱. Kä ŋän ciöt nana bä cɔl ji̱ tɛm bä cɔl ciötdu mi nhiam kä ruaadɛ cä ciöt guut dɔŋ bä mat thi̱n. Mi latdɛ mɛ kɛ jɛ ɛ kui̱ dho̱r ti kɔn te kɔn thi̱n kä puɔ̱nykiɛn kɛn enemy ni tämɛ cikɛ käny raal ɛ ɣöö gɔny kɛ kɔn ɛ kɛn. So ruac mɛ ba kulɛ lar yɛ yɛn i̱ ti kɔn dɔ̱ŋ ci raan cɛ tetdɛ cɛ ri̱i̱k kɛ kui̱ gan kɔn kɛ jɛn banɛ lär rɛy thukä. Bi riet ɛmɛ bɛ wä kä family damandan ciɛ gatdan ni can ɛ ɣöö yio̱k kuɔn ti kuɔr cikɛ cop. Ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Maiwut County, rɛy dhɔaar kä Maiwut County, ram mɛ gat kɛl kä Maiwut County. Ciötdɛ cɔal ɛ can kɛnɛ man dhɔaar ɛ yio̱k kuɔn ti kuɔr cikɛ cop tin kɔn ɛ guil yɛn kä gaatkun an ci lɔcda tɛɛth. Ci Loŋä Cuk kɛnɛ Maiwut County cikɛ jɔɔy rɛy fundraising ɛ dan anan lät kɔn ca gaat kɔn ca guil ɛ kɛn rol jak ki̱i̱r. Ca lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö li̱w kɔn diaal kɛɛl kä lät kɔn ti̱ti̱ kɛɛl ɛ jɛn nan ba cɔl kɔn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ family can. A yɛn ɛ man dhɔaaru kä ci yio̱o̱k kuɔn ti kuɔr cikɛ cop kä ji̱ pay nan. So ti̱ti̱ kɛn kɔn bi riet kä bikɛ pek thi̱n ɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛ wëë kɛ ben ɛ tɛt tiɛɛl lat kɛ rɔ̱diɛn ɛ bä luny raar. Kä dɔ̱ŋ bä cop bä raar kɛ pur report kɛ ta̱a̱ kä ti kɔn ɛ ca rɔ lat piny. Banɛ mɛ ɛ rɔmɔs kä tin kɔn ɛ ja̱l kɛ rɔ̱diɛn kä ji̱ tɛ̈ran. Ɛn ɣöö kɛn ka jäl kɛ go̱r kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba liɛth ba naŋ ala liɛth ar bieyni naŋ kɛ jɛ kɛn kɛ ɣöö ba nɛ kɔn ba kɛ wä na. Kuanɛ jɛ cia kɛ pɛth kɛ nɛ kɔn kä wanɛ kɛ wä nhiam kä latdɛ lat yɛn.